Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Átiyarwala ókkole manúic marer hoói battúbare fáida hásil gorér Mok adde militariye. Thaun bazaror Raimmafarat dinot duúñjja dhaháñti gorér tebbe adde militari ókkole. Bekanuni manúic dóribolla plan asé Malaysiar. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Hátiyar dóroya ókkole hókumotor tebbe ókkolore marer buli hoói hóbor mochúr gorí Mok militari adde fulis ókkole mouka sai sai Rohingya ókkolore zane hámela goríbolla bahana gorér. Ar hítarar afosot ódde mamela ókkolore Rohingyar uore tulí di Rohingya ókkolor uore hámela gorér. Zendilla niki gelde 24 tarikká Masáillafarat Mok sair zone maramari di akérittu Kiyangbongot Mok militari ókkol ai hámela goijjé. Héndilla Poddongor hádesa ekkán loi Baggúnat militari ókkole cápa mari behosúr Rohingya ókkol gereftar goijjé. Gelde háftat Hawar bilor dháke doo fiçaibólla gilde Rohingya ekzonore fulic ókkole dóri zane mari félaibolla kucíc goijjíl. Lekin dóra foronor zoriya tarár kucíc nakam óil. Héndilla aró bicí zaga ókkolot Moge ekéla manúic lot faile hámela goríbar mouka eri nodede riport ókkol asé. Mok militari ókkole musolmanore zulum gorí, yáto Moge Moge gorí musolmanor fiçor uore tulí di farat hámela goríbolla rasta banar. Ziín elakar Rohingya ókkolottu húciyarir sáte karwai gorónnan zoruri óiye. Butidong Thaun bazaror dháke Raimmafarat tebbe adde militari ókkole dinor foóñrot dhaháñti gorá cúru goijjé. Rastat aza goréde Rohingya ókkolore bisari thiañ adde malsamana ókkol fade híin dhaháñti gorí loi féler. Ar faredde híbare hátiyar trenin adde bidecór dóñk lagai gereftar gorí lak lak thiañ gunári lodde asé. Hoek dinor bútore fara híyanor fañs zon Rohingyattu 100 lakor uore thiañ gunári loiyé, zeçé kessúttu hálika 60 lak thiañ loiyé de yó asé. Ar gorif Rohingya duzone thiañ gunári dibolla thiañ dola gorár kucícot asé buli hoiyé. Dhaháñti gorédde hítara 552 nombor Terongor militari ókkol adde Thaun bazar 8 nombor rekkuwar tebbe duzon adde Raimmafarar tebbe ekzon asé buli hoiyé. Zetará lagai di koumor lak lak thiañ gair koumore hábai féler. Malaysiat bekanuni tákedde bidecítta ókkolore dóribar moksód loi ankorib operecon solaibar asé buli Malaysiar immigrationor torfóttu hoiyé. Bout dec ókkolottu pasport loi Malaysiat góli iligal óigiyé goi de hítarare dóribar sokkorot Bormar hókumotor zulum bordac gorí nofari Malaysiat sáhara loiyé de Rohingya ókkol sokkor híbat nofore fán húciyarir sáte tákibolla aros gorá zar. UN card adde UN card sára asé de Rohingya ókkol thon adde adda ókkolot nozai húciyarir sáte táki faille behétor óibo de híyan hoó zar. Ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.